Ningshilāk haira hikathā atam chālāk eina kala ina chief guest kala ili program kasang kachaili, aja zimiksho hi ina ringphāmeithui kaji akhana, maramva va history repeat. Aja i arui hili nganingda khalei chi, MLA akha sāda khanganing maningmana, minister akha sāda khanganing maningmana. Kha iwui vangla recollection of other days. Ila business soul sāhaina, iwui mirin hi haophok haokida, aja zimiksho hi iwui vangva ringphāmeithui kaji zimiksho akhana da i shānkhuiya. Program hili sharuk khuimida khaleiya iwui ngasotnao, kala iwui best friend chipai, amei Ramningni hi 40 to 45 ini ngiurākahai mina. Ini Shillong Days eina ini hi ngasoda ajala program latluida hi samphang hi iwui leikashi kala iwui regards midalei. Aja hili Honorable MLA Daola Shom rāthura, thālala on behalf eina iwui ringkaphā chi alila athotna thāda mihaolu, greetings midalei alila. Yang ngasoda aja program hili Leisak Longli hikathā Silver Jubilee 25 kakasungli phungvu sāmida khalei, kala aja hiwui organizing committee wui chairman sāmida khaleiya nathum katongali iwui ringkaphā, iwui ningshi tarākha midalei. Ilila phaningungmida hikathā tanja hi ili khamiwui vang nathumlila ningshiya. Aja kala mahailāk eina ishiwui Hunphunwui awunga aja iva ali ajana samphang khaleina. Hise khayāva i nashi avā avungra khararnaobingli a thā theisai kha nali aja hina yarui mangāli samphang hi, hiwui vangla iwui vang tanja thā chālāka da khuiya. Aja ishi Hunphunwui awunga A.S. Wungngayung Peter hila mai achangli nganailāk eina mangyurāmana kha avāva Wungngayung hili ila nganailāk eina hili haophok haokida nganailāk eina rākharā mi akhana. Hān ngasoda aja i katonga hi, aja Reverend Somi kala Reverend Remember Rimai nathumbingli hikathā ithum morei kaphungbingna hithāda ngayur, hikathā tanja samphang hi ithumwui vangva morei kakok thai, ringphānai, kha arui maleiluimaida. Thālala iwui ringkaphā chi phungshokmihaolu. Chieina iva artist bingli regard sālāka, chungsangla, nawui laa chi nganālaga thā nyonglāka, chieina ishi PC angkāngan chonchon naniwui laa chi akhamang chi masamla sāphulu. Program hili zangda khaleibing mi avāvana i mapāluika, atam maleithura, ila awui khong phokhaira. I kachangkhatta atam kukhingai jina, kha ajava i tarākha atam khuingaila atamna maleithuda i shiplāk eina matuikhavai sāka. Aja matailāk eina ithumli hidden agenda akhava ina aja hāngshokki akha lei. Ithumna atam akhali Leisak Long hiliva i activities hiwui office bearer khikhala phungkahai maleimana, khangachā iya leader masāphalungmana. Iva shurtheilāka kha i leader masāphalungmana. Ajala i minister lala i shur zana, CM li shur zana iya. Iva leader maningmana, iya kashurana. Chiwui atamli ithumna local item da ithum hi sāra kaji atamli critic tarākha samphanga. Maramva, ithum local item hi wonda kaji atamli, achichāwui mi, achichāwui ngasotnao, kachikpa si, kacharpa si, vamkhangarok tarākha leihaokida, hi masāngasakkhangaiya issue shokngaila tarākha leisai. Kha local item hi wonphalungra kajili alungli ila akhana. Maramva, local item hi maleiakha masāpaimara chieina, Tangkhulnaobingna tarākha critic sāya, criticize sāya. Cement yorthukdava, mari yorthukdava, stationery yorthukdava, kachaira yorthukdava, chi, chi da tarākha criticize sādala, matheimimana ila, theikhamipa shi maningthuda, sāra da zangsālaga, local item wongasak kho. Hiwui alungli, teomeikha inala, business hi sāchitheira da i mari yora, teokha, Imphal wui phunglaga, i mari yorsai, i cement yorsā kho. Aja petrol pump hi, ithumwui local item chang maningla, petrol pump hila, kachiwui petrol pump chang maningla da phaningsāra khala nathumla. Imphal wui eina jerrycan eina tāphunglaga ina, hiwui Hamleikhongli yora i. Aja stationery kaji hi i sāi, yarui sāchitheira da. Chiwui atamli Varivarāwui lukhamashan manga eina, i teomeikha sāpheinaoli singaisai. I machinery si, i dozer mang chi atam chi chishat chika kaira de. Mibingna matheilala. Thālala, Iramnaobing, Tangkhulnaobingli teomeikha sāchitheira chieina, KV services da PCO akha shote, lupā ava tanlaga. Photostat li lupā ava tāsai. Phaningungda lei Hamlet khongli, the only photostat machinery chi ina install sālaga phaningungda leira. Iva lupā ava tanlaga maximum earn sāpapama. Chiwui thili thao hi litre avāvana yorsāmi chi. Chiwui impact chi, chiwui ria ina theikakhui chiwui manga eina, aja ina petrol masotda khalei chi, chiwui eina tamkakhuina wo. Chiwui chili stationery chi attach sālei da, hai, Tangkhulnaoli kasāda mayorra khala da, ithumna stationery chi local item sālaga hipa hi attach sālaga, ina iramnaobingla hāngpapama. Nathum tamkhuilu, i aksang ngam sāmlei da, just 5 years chi haophokmilaga i tanghaowa. Aja hotel hi, nganida leilaga i hotel hi, i thāda interest leihaokida ina same hotel kajipa hi i haophoka. Kha i kasang ngam sāmara kho. Yaruili sā hunda haophokmilaga i kasang ngam sāmara chi kaminlei phalunga. I soi aruila leifa, darkar darkar sokhui. Aja ina hāngda khalei maram hi, maram akha khalei vang nathumli ina hi yarui mangāli. Kala arui atam hili khararnao mang, ava market li leida khalei, nathum manglaga hili ina ningkachānga mi mazangthura. Khanuithotbing hili iya mathung sāngai jina wo. Nanaongarālila, ikatongarā, inaongarālila kahāngmilu. Business hi, hithāda Ukhrul hili, ithum local item kajipa hi leiphalungra kaji hi, Mizoramli ithumna khavā atam chitharan, Mumbaili athumwui, Shiv Senawui political party chini kathāni khala. Chilila Bombay line bing hina Hollywood hinala athumwui ism chi kateokha leilaga athumna business hi Bollywood hi control sākhavai chiwui idea chi thāda mathangthang rālaga ishi Tangkhul ngaleilila local item hi sāra da sālaga chiwui lungli aku zangroklaga amingpava ina khui sponsor va ngateida khangateina profit khuida hikathāla ning maringphāla kateokha samphanghaila leipapamei. Chieina ishila hipa hi ithumnala thangmeida hipa hi chipa khangateili masāngasakmara kajipa maningla khangateila sāranu kha hunnakha hi ithum local bingla nganingkhuilaga yarui katongali cosmopolitan, thāda metropolitan city kathā wondaga katonga sāranu. Kha ithum nganingkhuikahai foundation hi teomeikha khuikhavai kajiwui vang eina hikathāda hi haophok jina wo. Aja nathum arui kathāda leikhala hiwui activities matheithura. Kha aja khararnaobingna, aja Leisaklongli haokaphok hi chungkhamei maon sāthuihaira, sāthuihaira. Kala arui leida khalei khararnaobing, akha leida khaleibing, athum business sākhuilaga sānglāk haira kaji mi akhala mazanglaga. Khanuithotbing vang athumna nganingkhamina wo. Ithum Tangkhul imayurli, ithum Nagali leishida athum haophok khami hili alung hili, ithumnala Tangkhul hiya history malaichar kho. Aja ina teomei magazine kheng hila, teomeikha hili next liva improve sāmeikhavai sālu. Khipāna khi sāsā, khipāna khi sāsā, Tangkhulli aruirui khipāwui status, kachikathā katikli leida lei kajipa chi kateokha mathāmeida chi sāngasakhavai chi ina correction sāmaningmana, kha sāda iwui opinion thāda share sāmei. Da hikathā hila, thāda hi yanglu, ringphālāka aja ishi Tangkhulli business khanuithotbing, ithumwui azingbingna, ara mathālāk eina Imphalli la, Dimapurli la, Ukhrulli la sāda khalei hi yanglaga, all my brothers, all my sons thāda yanglaga ringphālāka iva, mi shilāk kho, ringphāya. Aja ina Delhili achon thangchang iva pheipānga khangveng phalunga. Ina Safdarjung area li kazang atamli, atam chitharan Delhili Safdarjung area mangli Tangkhulnao hi dukan sākha lāngda leisā ji. Ina haiphet ngahānying jina. North Delhi la tarākha leisā ji. Ngari yor, khikhikha yorlaga, umrok yorlaga hithāda Delhi kathālila, hithāda city lila, ishi Tangkhulnaowui hotkhanā hiva, ara haophok haira kaji hi, i hipa hiya ringphāya. Ina Dubai kakā atamla, Dubai lila ishi Tangkhulnao hi leader kasā mi tarākha leisā ji. Company kahakla ot kasā hi. Chi pheisā chi Tangkhul ngaleili invest sāpamda khaleina wo. Ishi ngarābing, pheisā singkahaibing, Tangkhul ngalei hi leishiya jiakha ithumwui investment hi Tangkhulli sāsa cho. Hi i katongali pheisā kasingbinglila, khanuithotbinglila, arui shokrāda khalei khanuithotbing, nathumlila i media through hi eina i nathumli appeal sāngaiya. Ishi Tangkhulli semsa jiakha, ithum hikathā hila i improve sāngasakngaiya. Aja ithumna theiki kaji pava, trade and commerce, arui amei ningna kahāng chi, iwui ningla chi zang chi. City katongali commerce, Chamber of Commerce kajipa hi athumli khokha sālāka. Athumli control sāser jina. Athumwui tungli leikahaina. Aja ayarwui mili ithumwui hili invite masāmala ishimangna monopoly sāra kaji atamli business a fail sāki jina. Athumna earn sāda khalei chili, teomeikha ithumli tax, teomeikha ithumwui kachamnaobinglila athumli charity chi, ayarli leida khalei business sāda khaleibing athumnala phaningmilaga, athumwui eina tamkhui khavai, athum hila darkar sāpam kho. Ara India na khareliva ayarwui ngaleili, ayarbingli business masāngasakmara da sāi. Arava investment chi katongali invite sāda khaleina wo. Katonga country katongali invest sāmilu, sāmilu da chi, chiwui chi masā. Ara Government of Manipur na, ajawui ithumwui Chief Minister, Honorable Chief Minister nala, hiwui policy teolaga tourism li promote sāda khalei, cultural wui through eina, o khangateitei eina hi invest ayarwui mi ungda khalei hi, ithumwui tourist hila thāda khamataiya akhana da, Shirui Lily hi organize sā atam tharan, ishi Tangkhulva enjoyment pali vāthuikahai, suikahai hi. Ithumwui principle va tourist li promote sālaga hipa hina khikhala sāngasakra da aja Sangai Festival hili haokaphok hili khaung chieina arui Ava Market kaji sāda khalei chi 8 months makāmana hi kupsang hi. Aja Sangai Festival hili ithumna media li, print media li advertise kasā chili, ithumwui airlines li, British Airways li matheimana, khangatei Airways tarākhali, Air India li matheimana, international airport katongali Sangai, Shirui Lily Festival kajipa chi, katonga okathui katongali phāvāda aja Shirui Lily kaho hi, ishi Shiruiwui passionate ringphāngiya, chilāngda ishi Tangkhulwui vang awon hinala ithumli phaokhangasak. Chithāda Shirui Lily hi kali leikhala chang chang Ukhrul lei ji, thākha Ukhrul kali leikhala chang Shirui village li leida kāda khalei chi ithumwui apamli chara khamangla phakzā chi ithumwui plus thāla chi. Chi ishi Tangkhulna Shirui Lily kasā chilila thāda shenglā hāngsai jiakha enjoyment na shuikhungri shuikhangasak khi mameikhala, thāda pao tarākha leidala chang. Hiva hon thingasakhaina wo. Da aja Leisak Longna hithāda phungda khalei hi, athang details eina meirum yonna mathālāk eina hāngmihaira, i repeat masāluike, i masāluike, nathumna phaptāmihaolu. Aja iram Tusom ta hi atam akhali ithumna secondary li 1974 75 li katam atam chitharan, ithum iram hiya radio makaphā ram eina chasna sāte, ishi ngarābing. Hi fact na. Iram eina Ukhrul hi khareli Kharasom junction da khalei Ukhrulli. Chiwui eina hi kasang chi police bazar sungsunga ithumva town thāda khuilaga 2 days hi phei eina tin fish kokta maga hi kui eina phunglaga hi lairik sangtamsā jina. Kayākha change leidalei. Chili tamkasābing chungkhameina miva wanthuilaga arui Ukhrulli shim khamathā, iramli shim khamathā leida khaleibing hi chithāda chotlaga haokaphoka mina chungmeihaowa kho. Kha lemlāk eina arui ot masāla, pipamlaga ava avāli depend sālaga kazatabing hi mi chungkhamei makashok thāya. Aja business pung hiliva ina nathumli khangateitei, i khangateitei tarākha mavāluike, ithumli ziki kaji. Matailāk eina aja Tata kahok mapupa hi, athumwui Tata House, athumwui Tata Empire hina sāda khalei hi, machi eina kasā thei eina hao, akui kui hi eina haophoka aphei tāshungda, okathuina darkar kasā hi semshokra, hiwui business sāra da kasāna wa athum hi. Ara Tatawui khareli machi mang theisai. Gariwui shong chilala, sanchonwui shong chilala, electronics chilala, arui ithumna AC shinda khaleiya. Pamcha Voltas kathāla, Tatawui sātla. Aja city khangateili zatda khaleibing theira, Croma da, Tatana own kasā, dukan eina dingda sāda lei fute, Tata chākha sangkahaiya. Okathuina chākha sangkahai eina dingda, masapmana da business hiliva, masapranga da, Croma da dukan akha leilaga chili, miwui, ashina khayor mang maningla, sorry, ashina semshoka mang maningla, Samsung mada, anywui chi athumna dukan sālaga, Tata hi dukan sāda lei fute. Hi ithumwui vang tamkhui khavai kakho. Business liva sāpara kaji maleimana ko. Ishi ngarābing, business liva sāpara kaji maleimana ko. Pheisā hiva ngayā kapi atam ngasun mang vāmana ko. Pheisā ina sangda nawui investment na chi, na piyala investment sir sir thāda zatda khaleina. Lemon kachang mi chila nawui interest rā rā kāda khaleina. Phāzālala interest thāda kāmamanda khaleina. Kachiva chu sāra. Sangkharek hila chotlāka. Sangkharek hila chotlāka. Chamkharek hila chotlāka. Khanini chot kachot ngai chaiakha, kachiva kapangkhuira yaruibing. Sangkharekwui kachot akha, chamkharekwui kachotla kapai maningmana chiwui acting zangsā chila. Kha phaningakhava, ngathumda manuilaga chamkharek pānla phāmi chi. Lemon zangngai khanganana leishiri pila nawui interest rā rā kāda leiwo. Mikpi ngarā, mapi vākhala. Ila 1983, 84 atamla haophokli, 10% na suklaga contract hi haophokwo. Ina arui hāngda khalei hi, history katam hi, kaphā chila tamkhui khavai, chakshi chila tamkhui khavai. Chiwui history katamna. Chieina teomeikha ina achonna ithum ichu first arui, ameining ina chi khe zangsāpamma, chi atamli, iwui lairik makathemwui maramli, teomeikha i share sāhaira. Ajava business shongli teomeikha share sāngai iwui life history hi. Ina nganuida laga class 5, 6 katam atam tharan, Christmas li bomb la da tarākha makamngarok thura, rocket da khangavai, shiki khami akha, makhai khami akha da khani leisai. Akha china tharak chang, akha china hithāda kharui thālaga makhai khami akha, lupā akha khami da. Hi Ukhrulli Imphal lolaga iramli ina chi phunglaga chi ungyoyoli. Chieina marble da akha leisai. Chi atamli nayā pheisā akha tāsai. The value chi, chi ina hāngda khalei chi, i class 6, 7, 9 na iwui business mindset hi zangphok haira wo, iwui kuingatok hi. Arui naongarāli ina chi hāngda khalei, na arui class 10 kāhaira, nawui kuingatok hi kali leikhala chi, naongarāli question sāmihaolu. Ishāvāna ina, i class 6, 7, 8 wui ina iwui pheisā haikhavai kaji chi, box nao akha, la malola, box akha halaga chili, thāda, tara eina sālaga ina kahai chi, aruila haimida lei, aruila leifui. Ina class 10 pass sālaga 12 class kāktam, Shillongli, Anna College li kāktam atam chitharan, Shillongli chi atam chi, aruihon nathumwui text chi kakhi mai, mikhala khikhi maikhala tarāla, ithum atamli cassette chi tak tak da hiri, audio hiri leisai. Chi Guwahati li lupā 15 tāsai. Iramli ungakha lupā 40 tākahaina. Imphalli lupā 40 katā chi ina lupā 35. Eina 35 eina khayor cassette chi. Aruila ina teokha phaning mongdi CCR da, Animore, demand na meithui kaji chi Tangkhul ngaleili. Smoky, khi mai mikhala tarā leisai. Hikathābing hi ungyorlaga, lairik vālala, hiwui eina, ishi, iwui ngasotnao akha Asosh Shimray da ala, DGM kālaga ala retire sāra achakum chang. Ana item akha ina long pant 19 jean da akha leisai, lupā 100, teokha langsai, Shillong kākha chi lupā 300 misai. Vālala pheisā khami chi, chi phunglaga vā. Ungakha cassette chi khuilaga ungyor. I makhekmana, iwui background chi thāda kahāngla yarui mangāli makheklākmana. Hithāda 12 class chi thāda kupsanga. Shillongli, sorry, Delhili vākahai atam tharan, ina arui iwui plate chi, aruila steel plate chi leifo, ili ngasansā china, iwui chi quality mamathāna thukida, kg akhali, ina Ludhianali vākhalo atam tharan, kg akhali only 45 rupees na. Chili zangda khalei chi, kg akhali piece thāda akha zangsai. Kg akha hi value hi. Chi atam tharan 45 eina khalo chi ina lupā 15li ungyorlala i tarākha samphang phate. Woolen chi chi atamli kg li lupā 75 Ludhianali tāsai. I aruila mamalailākmana, leishilāka, train eina khavā chi. Ungra jiakha shi Delhili tammeida ithum ngalānaobinga malan ngahān khaning mo, hi shongli chotda khalei chi mathei. Arui ina hāngda khalei chi iwui history chi, inaongarāli nathumli sākhuiranu kajina wo. Iwui plate chi namphu einala mayorlaga shimkhurli namphu yorsanglaga, hithāda namaga coat ta ta, pāngkhuitālaga coat ta, ka jana ishi chokra mang thāda ana, ishi ikto khushim steel plate ya coat jana amang kap kala khamor thālaga hithāda zanglaga chai jina. Hi fact na, hi sorsanglaga kahāng tui maningmana. Chi iwui history akhana. NSUD li achonthang, ina zingkum hangshāna phangā kahaiwuili, i office bearer phungsāhaida, ili chief guest phungda, TR Zeliang na kasā thang chi, ina teomeikha hāngchān yarui katonga imor sānao. NSUD li Chief Minister S.C. Jamir shinaongarā, ishiwui Mount Sathika Ojā Sangwui naomayara Victor, phaningunglāka, ithum hi team akha sālaga, iva, iwui background na chiron da, khaman pava ina manmei kajina, manmei kaji pava, athumna huida thuihao, ipana thakda thuihao, ina chātham hakmeihao, ina chā semmeihao jihaoda, ilila respect akhava earn sākhui ji. Chiwui manga eina yaruina khangasai chi athum shokmihai, shokmihai kaji eina kasāna wo. Kha kala mahalangna, Chief Minister shinaongarāla khangaso samphang ngasak chi, iwui working, iwui ngachang kakā chiwui vang eina ili accept sā. Maningsi ja, pheisāli jiakha iya khikha malomiralaga. Arui hāngda khalei chi fact na. Aurangzeb roli CM ithumli Naga, hi Manipur na da kateokha chiva ngai jana. Ithumna, ithum hi Manipurli ishi Tangkhulnaowui kuingatok hi mathāmathāi. Fashion show da arui ithumli malaiser kahai tuimei. GM Hall li 1984 li, GM Hall li fashion parade chi show majila. Kha music concert jilaga ithumna organize kasā chili. Arui officer sāserhaira, ithumna chi organize GM Hall ungsāda 11,000 hi chi atam 11,000, aruihon 11 lakhs na. Khuilaga NSU li show table kasā china, Apok Jamirna ringphāna da avāvali kachina, ishili NSU li room khani milu da Aurangzeb roli room khani allot sāda. Chitungli typewriter Olympus da hithāda kasāpa chi chi. Chi akha lomi china wo. Ina khararchan chi kahāng china athumli khila sāi. Chi atamli management hiwui pongli, Terracons wui, khikhalawui ngalem chili, seisāli, seisāwui akhri hi apam chili loakha lupā khanimang akhri chi masāngala yorsā wo. Aphili lupā tharuk. Nizamuddin loakha lupā tharāda khani. China wholesale pam chi i theoda bus eina vālaga akhri, mina masā amle kathā chi, amle lorei jiakha kg lupā kathummang da whole thākha mathādala matamla, hiya chi thā unghāngakha Nagaland pa chi chili thisanglu chi. Ina hi hāngda khalei pava, management hi mathāda sāhaokida, ishiwuili treasury pheisāwui power hi, pheisāwui treasury hi ili chungnai chinaoda, ishiwui mibing hina. NSUD photo kapakha, chi atamli Koya Labs da colors photo shokthathar atam chi, 82, 83 atam chili. Delhi li khani leisai. Athumwuili print akha, copy akhali lupā chishat tāsā china shokthathar da laga da. Kha chi naisarakli, company a thāda factory, kateonao simi factory akhali, athumli lupā matiti eina ina vāpheowa wo. Laga ina lupā tharuk eina ungyor chi. Number chi kapi kasār hailaga order chi khuihailaga ina hithāda, ithum Naga Fellowship Delhi da leisai, chi atamli, chili thākha thāda earn sākhui chi. Arui ina hāngda khalei chi iwui history kahāng maningmana wo. Inaongarā nathumla kateokha chāmmeida arui hili mangāli pamda khalei amei ramning tribal hostel li party na khamang leisai, arui la meaning imam laimana, party na khamathek a meaning na kasingde, khute akha, mailaga, ung jiakha lairik che, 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 pāsā. Ithum, kateokha kasang mai chamang dak sebing ja, lairik mapāthu lairik themlala. A meaning hina matakhok kahaina chi, IAS shokhailaga, DC shok china, oh, mibing chi theikhuinam, dalang Tangkhul ngalābing, sākhuilu kajina ina. A meaning nawui eina ina tarākha example miya de leite. Aja Timothy Zimik kajila ala background thālāk eina matamkhuimade. Aja Tangkhulli chamlāk eina kaka, for example, ingasotnaopa, Asoshim Leilong hila, avāvana sipaiwui labour sālaga tamkhuilaga, a hi matakhak eina chief minister, kalaga AGM na, DGM makathuwa, AGM eina vāshungde. Aja khangateida ina mention sākhavai tarākha leidalei kha ngateida khuipai shina da anili nganaida aniwui background kahāngmei. Hi business ko hiliva, lairik hila business na. Business sāda khalei hila lairikna wo, khanini ngarāchai wo. Hi raina wo. Aja Tangkhulli division of labour kaho hi makhaleiwui vang eina, ina hi sāran, ana hi sāran da mathālāk eina makhayangwui vang eina business success makasā chi. Hila part akhana da khuiya. Hi iwui vang zai, hi iwui vang mazāmana, hi awui vang zāra, hi iwui vang zāra, hi ana sātheira, hi ina sātheira kajipa chi hi maleithuwa wo ishi Tangkhulli. Aja Leisaklongna, arui ina hāngda khalei point pa chi, athang nathumli hānghaira, ina first contract sā chi 5861 ina chi achonnala hānga. Aruiwui Assam Rifle post wui atungwui fence, atungwui tanki, aruila leifa tanki chi, chili ina chi contract iwui mirinli kharei de. 5000 eina contract sākasā mili Varivarana lumashanmida, i mashāli special contractor akha sāda, i thaklāk eina Saichonlongwui through eina, i thaklāk eina hotkhanā chiwui vang eina ili special kāmi. Chiwui thili KV Construction, KV Earthmover da, Varivarana lumashanmida mathang mathang vākahai chi. Leilaga kasā khala mazang kho, ishi ngarābing. Chieina khanithotli ina hāngngai pava, athang ithumna local item na wonda khalei chi hi maram akha leisāwo. Aja ina kateowa eina da machipatalu wo. Aja athang Tatana arui eina dukan shoda lei, showroom shoda leifa wo. Chiakha millionaire, billionaire hina arui eina da miwui ot yorlaga Croma, nathum Croma thākha airport lāk thāda leiserla jang. Kanchi akha eina jang. Hila Tatava shina wo. Ara Tatava yingra semkhuihaowa haophok katonga, mathang mathang expansion, okathuili darkar kasā katonga di athumna semshokra kajiwui vang eina hi athumli hi kasāna wo. Aja iramnao Tangkhulnaobingli ina hāngngai pava, yuikashi hila business li ishi eina ishi hipa hi thāphangra kho. Yuikashi hina number one kho, ishi Tangkhulli ot masākapai chi. Mili tharkasang, a sāngaira, ali demand vālu, a chāmhaira, ali hithā, chu ta, tu ta chi. Please, hipa hi ina experience samphangkahai kho. Kha, kanun makaiakha, law makaiakha, Varivarali theiakhava, kayākha mikumona yangshilala, business longli, nathumva pastor songmang, rishi song chi maningna. Varivara zanghaiakhava, hi masākashap khikha maleimana kho. Ithumwui vang, ithumwui yinkhavai lei, ithumwui vang plotting sākhavai lei kaji chi phaninglaga, ithumwui vang problem tarākha samphangla, ithumwui hope hi Varivarali khuisanglaga hipa hi sākhavai kajipa chi, i hipa hi nathumli hāngngaiya. Ithumli hikathāda atam hili, ithumwui Ukhrulli arava, chopper eina chonthang zangkakā chili yangja Tangkhul ishi headquarter hiyākha hakda khalei chi, Hungpung eina Hungpunglila ina pokngai pava. Leida khalei, khami eina rāda khaleibing hina, hili okthuira da rāda khaleibing hilila, nathumnala, oh, ishi Tangkhulnao sāra kaji welcome sāmilu. Ishi khaminaobing ayarbingnala rāda khaleilaga, khami eina rālaga, awungala awunga masā, hangvali hangva masā, khararnaoli khararnao masāla, rāchipada kathāda ishi mapuna da thingning phungra yo. Hikathā platform hili ina business hili peace hi darkar sāwo. Khokkha kasā hi darkar sāwo. Ngachon khangarok hi darkar sāwo. Aja ina teomeikha iwui testimony nathumli mida khalei hi. I arui sānglāk haira kaji chi maningmana, i ringphālāk haira kaji maningmana. Ina business arui, Leisaklong kamar chamar nathumli hāngngai pava. Ina yaruiwui otram khangathali, kachamnaobingli otram khangathava, ina business house li pamda leilaga chiwui atamli ina ngathapaimeikara, chiwui atamli sāmimeikara, arui MLA sākahai, minister sākahaili, ma, chi masārarthura wo i. Arui teomeikha iwui area li development khuida khalei chi, atam kasāngkhawui thili sākahai ot sāra wo. Aja commerce ni, nathumli commerce industry song vāra. I teomeikha relate sāi, maram pava, aviation hi ara ina singhaoda, commerce industry, transport hi ina singhaoda, ini pan akha akhali athumlila, marak marali khararchan kasā atam, samphang atam chitharan, ina hi athumwui eina tarākha tamkakhui lei wo. Maleimada nathumli kela sākha chi mi khani khamang maningmana wo hi, sharing, plus time pass na wo. Ishiva Tangkhulva ngachinna jo. Hi maningmana wo ishi ngarābing. Aja mayangnaobingna hithāda khokkha sāda khalei, athumna akhali katongarokda khaleiwui custom, nature hi, athumwui ara hi, teomeikha ithum tamkakhuila darkar sākho. Aja dukan kasā mangli, leisaklong jiakha dukan mangli focus sāda no. Commerce, Chamber of Commerce, nashi Chamber of Commerce na ko. Katonga apong katongali, arui laa sāda khaleibing, film li zatda khaleibing, akhali sāda khalei, ishi Tangkhul vangla plus na wo. Arui ina Tangkhul achonnala ringphālāka. As, laawui pangliva, Nagali Tangkhulna thokna ji. Khareli aona jisā, arui ishina kangphanhaira. Arui film song chila arui khonada khalei, nathumli ina ringkaphā akhana, aya chonthang chang ishi cabinet li Manipur Film Society hiwui chairman hi, ishi Tampak leida khaleibingna sārāsumlaga achonthang chang, nathum kata, i achakla matheimana, awui recommend la mazanglala, hibingna applicant rāda Paul Leo, Purul wui eina da address mang chang china, chairman hiva hi, akhashiva ishila chance milu da Honorable CM li pangkha eina, cabinet hall li thuihāng china, ali arui ana director ana sāthuihaora, Manipur Film Society na. Hi Naganao akhawui achievement akha ana sāki jina, a hi Mumbai li deputy director jiakha khikhala kha Film Society li haida, nathum achak theida lei, a mapula i achak matheimana. Kha ili ishiwui NPF, sorry, Senapati Songana phone akha mang Paul da hoi mi khani mang e, anili kharā tamna, achiva ishina tanja khuisei china, Honorable CM nala hi chang huiya, ishila consider sāmilu, ishi kaphungnao ngachaili, hiva hina qualify sāmi china. Ashiva ashi sāra china, aja CM nala chipa chili favor tarākha sāhaoda, chipa chili cabinet na taida, next liva nathum hikathā hila tie up, Film Society li kachangmila mazangli khala matheimana, hikathā hila, ithumwui industry, Bollywood hi, Mumbai li phaoda khalei hi, film wui eina dala, film city onlaga hiyākha, ara Mumbai li phaoda khalei hi, hiwui vang eina sālala, apam Mumbai zakshimei khalakha va, ringphāki khamlei kha va. Kha industry, film industry chi athum sāhaoda, pheisā income million dollar hi chili invest sālaga hili hithāda leida khalei chi, thangkha mathangkha ishi Tangkhullila dukan mang chili focus masāmilu. Please, dukan mangli focus masāmilu. Khangatei apong sākhavai va, mina ngachangkai khava sākhavai apong tarākha lei kaji hi, aja ina nathum mangāli themraklāk eina matuikahaila zangda leira, thāla chila pheomilu, kha aja ina hāngda khalei chi, iwui Tangkhulli, iwui Nagali, teomeikha manglala, ithumwui economically sound, ithum strong masāakha, any country li economy strong kasā country china power la singmihaoda, aruihon thot hiliva power pheisā jiakha, moreina ji, no, morei maningmana. Pheisā hina mikumo shimei, jail shimei, yang, kharing kharakli, vātnailala, ili, i vāluihaira, ili ina mashitlāk akhali, na khiwuivang cham hiyākha mangkhala china. Na Vareshili tikan la sā kathā khaikhala china. Chamnaiakha Vareshila masārarmana. Chamnaida i hi Vareshi masārarthura. Chamnaida i cham khamangna da ngahānkāra sāwo. Ili ning sāsālāk kaji, iwui yarnaobing. Economically sound sāakha ningla mathāmeira, Varivarala nganaikhamei songzā leira, yarui society nala recognize sāmeira, church na mathālāk kathāna akha sāra, kha aruihonwui thot hiliva, ithumwui lansing hi, ithumwui business hi mathālāk eina masāakha apong tarākhali politics lila background hi hili leida khalei. Chihaokida nathum katongana, Tangkhul hiva mai, politics songliva, party, atu ata pala pala khi mekla tarākha leisālala, china kakhanina wo. Priority va ishi Naga, ishi Tangkhul hili, ithum katonga priority milaga, ithum katonga matheimada khalei athumlila khamathā song eina, thāda chang positive sālāk eina ithum okthuikhavai kajiva chi, hi hānglaga hi eina tanghaowa i sanglam tuihaira, kha thālala, aruila matuisei chiya i pung akha makhava matuisāpai, kha hi eina tanghaowa avang rālāk teokha thāikha chāna, thāda kui khanuk phukhaira, da achila, ava nathumwui mangāli, Tangkhul shimsei jiakha, ava ngarā nathum maningakha, ara sākahaira kho. Tangkhulli khareli hithāda hanthotha yorlaga kheola khek sāda, ara makhekluimana. Kashap eina Imphal wui hankar chi makhuila, nathumla yāmgui hanna yorlaga nava yāmgui masā kajila machānamara. Chieina nathum katongala, aja ina hāngda khalei lung hili, khalāng tui zangsāla, ava ngarā nathumla pheomilu kha iwui hope va, Tangkhulli ava ngarā, shanaobing, nathumwui pāngli Tangkhulli horsanglaga, lansing pungla, preinaobingna, ngachiphaiakha akharang rā chi ngachip phungra. Hi hānglaga iwui, hiyana thāda speech, hiyan tanghaoga nathum katongali ningshilāk haira, mathālāk eina aja ithum Leisak Longli maon sāthi kahaiya, ishingarābing, ishāvāngarābing, nathum manga eina aja hi ithum pamda khaleina, kala aja office bearer hili mazangsai chila nathumna nganingkhami vangna, teomeikha mangā vāda khalei nathum katongali, iwui khayākashi, iwui leikashi nathum katongali, i hāngchiphunda lei kaji hānglaga hiyan tanghaoga ningshilāk haira.